السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай марха къоабалдолда, Дала вай мел леладер ший духьа даь, къоабалдаь дӀаийцачарех долда вай. Дала вайна, бусалба наха тӀа мел бена латта бала, сагото Дала дӀааййойла. يقول الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: أفرأيتم الماء الذي تشربون. Къуръана аят да из. وفي هذه الآية الكريمة, цу сий долаш долча аята чухь Дала хьоахаду: يذكرنا ربنا سبحانه, из Даьла цӀенву-кх вай, цу вай Дала вайна дагадохийт, بنعمة عظيمة, доккха ниӀмат вайна дагадохийташ дола аят да из, أفرأيتم الماء الذي تشربون яхар. Из малагӀа ниӀмат да из, доккха ниӀмат? وهي نعمة الماء العذب. Молаш дола хий дий, цу хин ниӀмат вайна дагадохийташ дола Къуръана аят да из. Цу аято йоах: оаш молаш долча хинга хьажаций шо? Цун дикал, цун пайда адамна, из вайна дагабохийташ дола аят да из. الذي, из хий да из, أذهب عنه الله تعالى ملوحته, шийга ца эшаш дола хӀама дӀадаьккха, дирал дӀадаьккха, къахьал дӀадаьккха, адама дезаргдолаш беш, чам болаш беш кийчдаь дола Дала хий да из. وجعله, Дала дӀа а даь, سائغا للشاربين, молаш болча наха чам болаш долаш, атта долаш, Дала кийчдаь долаш дола хий да из, из хий цу аятагахь Дала хьоахаду вайна. Хий хьоахадергда вай тахан воаш деш долча къамаьлагахь. فبالماء, хица, حياة كل الأشياء, масса долча хӀаман дийна хилар хица да, хий ца хилча хӀама доахалуц. ومنه, цунах, أصل كل الأحياء, дийна мел долаш долча хӀаман асл, овла цу хинца ба. ХӀана аьлча, хий ца хуле, докъалургда, хьогалургда, доахалургдац. قال الله سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа, عز وجل: والله, АллахӀ, خلق كل دابة من ماء, масса долаш дола хьайба Дала хинах кхеллад шоана. وقال تعالى, лакха вола Дала цхьаькханахьа йоах: وجعلنا من الماء كل شيء حي, дийна мел долаш дола хӀама хих даьккхад оаха, хий юкъе долаш, хийца долаш, аьнна, иштта маӀан да цун. ТӀаккха из хий деза хилар, из хий вай масса долча хӀаман эшаш бух болга, хьашт долга хьахайт цу аяташа. ولا يعرف قدر الماء, хин боарам бовзац, وقيمته, цун мах а бовзац, إلا من فقده, из хий доацаш висачун мара. فإن السيدة هاجر, Хьажар хьехаю жайнашка. Хьажар малий? ИбрахӀим-пайхамар, عليه السلام, сесаг я-кх из. أم إسماعيل عليهما السلام, ИсмаӀала нана я из. Из ИбрахӀим-пайхамаро Макка дӀа а йига, Хьажар кӀаьнк цига битача хана, из дӀаваха эттача, Хьажаро аьлар аьнна доагӀа, хий доацача метте: «Укх ара цхьаь со йита дӀавода хьо, из кӀаьнк тхо дита дӀавода хьо», аьлча, ИбрахӀим йистхулаш хиннавац, тӀаккха аьлар цо: «Хьога Дала амар даьдий е иштта де?» аьнна. «Даьд», аьлар цо. «ХӀаьта тхо Дала зехьа доадергдац хьона», аьлар цо. Иштта цига бисача хана, حين نفد ما معها من ماء, цунца дола хий кхоачашденнад цун. عطشت, хьогъелар из, وعطش ابنها, из цун воӀ ИсмаӀал хьогвелар. فوجدت الصفا أقرب جبل إليها, вай Макка дахача Сафа-Марват яха лоам дулх вай. Из Сафа яхаш бола лоам, цун юххе бола лоам бар, цу лоам тӀа, فصعدت عليه, лакхъяьлар из. ثم سعت سعي الإنسان, иштта тӀера Ӏо а йоалаш, цхьаькханахьа дӀаяхар из, حتى أتت جبل المروة яха. Сафа вал Марват оал-кх вай, ши лоам ба-кх уж, Марват яха лоам болча хьалъяхар из. فصعدت عليه, цу тӀа лакхъяьлар из. Сенна лакхъюлар из? Адам дий хьежар из, дӀай-хьай болхаш нах бий хьежар из. Шийна орц деха, шийна хий деха саг вий хьежа, цу лоамашта юлар из. وفعلت ذلك سبع مرات, ворхӀаза дир цо из. Кхий лохаш а, дӀаеде укх лоам тӀа яле хьожар из, юхаяхе цу лоам тӀа яле хьожар из. حتى أكرمها الله تعالى, лакха вола Дала шийца лерхӀам беллалца. Дала мишта бир цунца лерхӀам? بنبع الماء, хий лаьттара хьаст хьагучабаьккхар Дала. Из хьаст хьагучабаьлар, из Дала шийна денна рузкъаца гӀаддехар из, хам беш яр из, شاكرة لخالقها, из Дала шийна хьаст гучабаккхарах, из кӀаьнк Ӏохайна ваьгӀача метте, ИсмаӀал ваьгӀача метте хьаст гучабаьлар цун. Тахан тӀехьа болаш ба из хьаст, Замзам яха хьаст ба из. الذي جعل الماء لها, цунна хий цу метте гучадаьккхар, ولولدها غذاء, цун кӀаьнка а, цунна кхача а болаш. وللحجاج من بعدهما سقاء, цул тӀехьагӀа Макка ухаш болча наха малар долаш, иштта Дала гучабаьккха хьаст бар из. وكتب لمن تصدق به أجرا وجزاء, из хий сагӀийна дӀаденначунна Дала боккха маьл язбеш гучабаьккха хьаст бар из. ومما يبين قيمة الماء, иштта цу хин мах, из хий деза хилар хьоахадеш цӀаьхха моттиг енай. ХӀанз вай Ӏохьоахаяь моттиг ИбрахӀим-пайхамарца, ИсмаӀалаца, ХӀажарца хотталуш йола моттиг я-кх, Замзам хий гучадалар а, из хий гучадаларах царна кхача хинна хилар а, цул тӀехьагӀа тӀа мел ваха Макка ухаш болча наха мала цунах хий хилар а, из дӀа-хьа луш, сагӀийна луш, из а кхыдола хий мел денначоа Дала боккха маьл луш хилар а, из хӀама жайнашка хьоахаду. ومما يبين قيمة الماء, хий мах, цу хий боарам, цу хий хӀама лакха хилар, из деза хилар гучадоаккхаш да, أن الله عز وجل, веза-воккха вола Даьла хилар да, جعله لسيدنا أيوب عليه السلام, из хий سببا للشفاء, дарбан бахьан даьд из. Хьал дарбан бахьан даьд из. Из Айюб-пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, дукха лазар Ӏайша саг ва из. 18 шера дегӀ доха-дохаш, цу дегӀа нӀани хьа а хулаш, из удена хиннад цунга. Из бала бена хиннаб цунга. ТӀаккха из хий бахьан хилар хьона, йоах, хий бахьан хилар хьона Айюб-пайхамар цӀенвара, из лазар дӀадалара. فقال سبحانه له, Дала йоах Къуръан тӀа цунга: اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. Хьажал, ер Къуръан аят мишта дессад аьлча, цу Айюб-пайхамара из лазар кхийттача хана юртара араваьккхар из, йоах, наха, из лазар дӀа-хьа далар кхераш. Массавола саго витар из, цун сесаг мел йоацачо. Амма бакъда из сесаг цунца дӀаяхар, цунга хьожа-хьожаш, цунна доал деш яр из, юрта арахьа цхьа никъ къоастача метте араваьккха хиннав из наха. Из кхалсаг цунна хьожа-хьожаш йолаш, цу сесагаца аьлар аьнна доагӀа цунга: «Ай, Ӏа Даьлага дуӀа дора, Дала хьа дуӀан жоп лургда ма дарий, хьо Далла гарга веза пайхамар ма варий», аьлча. «Аз могаш мел ха яьккхай, аьлар цо, иззал ха яьккхай. Цу могаш со вола хӀанз мел ха яьннай, 18 шу даьннад. Аз могаш дукхагӀа ха яьккхай, цу могаш кӀезигагӀа йиса ха, эхь хет сона Даьлага кхайка», аьлар цо. Иззал Дала шийна беннача балан сатохаш хиннав из. Амма бакъда из лазар котдоалаш, котдоалаш, юххера из лазар, уж нӀани цун дегӀаца хьахулаш долаш дола, царех цхьа нӀан дега тӀакхийдар аьнна доагӀа, царех цхьа нӀан метта тӀакхийдар аьнна доагӀа. Даьла хьоахавеш мотт хиннаб цун, Даьла шийна чухь чулоаттавеш дог хиннад цун. Из шийх дӀадалар кхераш, кхайкар из, йоах: «Веза Даьла, ربي مسني الضر, зе хьокхадаьннад хьона сох», аьнна. Хьал зе хьокхадаьннад хьона сох, аьнна. Из кхайкача, Дала цун дуӀан жоп а далар, Дала Къуръан аят доссадаьд, ер вай хӀанз Ӏодешаш долаш дола Къуръан аят да ер: «اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب», аьнна. Цу аято фу йоах? Ког Ӏотоха йоах цунга Дала лаьтта. Ког лаьтта Ӏооттабе, Ӏотоха. فضرب عليه السلام الأرض برجله, ший ког лаьттах Ӏотехар цо. Цо ког Ӏотехача, цун فنبتت منها عين ماء, кӀалхара хьаст мо хий хьаларадаьр цун. Амма бакъда, из ког цо Ӏотехача, дегӀа тӀара цхьа нӀан Ӏобежар цун, цӀаькха из ког цо Ӏотехача, Ӏаламнаха шоллагӀа бола нӀан тӀера Ӏобежар цун, йоах. Цу цхьан нӀанах нокхар мозий хилар аьнна доагӀа. Из адамна дарба деш тахан, цу мозагахьа дуккха адамна дарба долаш латташ да, тахан даьржа долаш дола укх уна а цунгахьа дарба хургдолга шеко йоацаш, иштта из ун тӀера дӀадоаккхача хана хьахиннача бахьанах да аьнна, иштта хьоахадаьд нокхар мозий. ШоллагӀа бола Ӏобежача нӀанах хиннар доккхаргаш да аьнна да оаха. Доккхаргаш тахан адамна дарба деш, адамна дарба шийх хьадоалаш да. Тахан дуккха хӀанз да Сийле мехка болча Ӏаламнаха лораш а, хьоахадеш а да хӀанз гучадаьнна латташ долча лазара. Из лазар сага тӀакхийтача, цу пехкашта низ боц цо цӀий доттадеш. Амма бакъда цунна духьал долаш дола дарба доккхаргаш да шоана, доккхаргаш дарба ду шоана яхаш а кхайкарал деш латт. Из доккхаргаш доккхадаь нах цхьацца лораш йоах царгахьара, сийлашкахьара. Е ун доссале хьалха, хӀанз ха ялале хьалха из доккхарг доккхадаь вола сагах из лазар кхийтта дац. Из кхийтта дале, доккхарг доккхадича, цхьан-шин дийнахьа верз из яхаш а, иштта цар къамаьл деш царга ла а дийхад из. Дала моллагӀа бахьан оттадаь, из ун, из лазар вайна юкъера дӀадоаккхалда ховр АллахӀ ва. Амма бакъда цхьа хӀама да, لكل داء دواء йоах вайга. Масса долча унна духьала дарба да шоана. Вайна хари ца хар ма дац, Дала из а бахьан долда, из вайна юкъера дӀадаргдолаш. Иштта ког Ӏотехача, из ши нӀана тӀера Ӏобежар, цхьаннегӀа нокхар моз хилар, цхьаннегӀа доккхарг хилар. Из шаккхе адамна дарбан хилар. Амма бакъда цу хьадаьннача хинах цига чура, فنبعت منها عين ماء فاغتسل به, цига хьадаьннача хица лийчар из, йоах. فذهب الداء, цунна тӀадена латташ долаш дола ун, из лазар, من ظاهره, гучахьара из лазар дӀадаьлар хьона цун, йоах. ТӀера дегӀ этташ дола лазар дӀадаьлар гучахьара. ثم شرب منه, тхьовра лийчар из, тӀаккха мала аьнна шийга амар дича, малар цо. فذهب الداء من باطنه, чухьнахьара ун дӀадаьлар цун. Лазарах хьацӀенвар из, Дала яхаш, иштта Къуръан тӀа хьехадеш моттиг я, хинца дарба даьлар аьнна. Из хий даа да дарба, хица вай ламаз эцаш да дарба, хица моллагӀа Къуръан аят дийша вай малаш да дарба, Дала бусалба наха дарбан долда из. إن حاجة الناس إلى الماء, хинга адам хьашт хилар, عظيمة, доккха да. وقد جعل ديننا, вай дино, سقي الماء, хий молдар, наха хий телар, сагӀийна хий далар, من أفضل الصدقات, сагӀагӀа дезагӀа дола сагӀа да, йоах вай дино. فعن سعد بن عبادة, воӀах дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: قلت يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна хаьттар аз, أي الصدقة أفضل, сагӀагӀа дезагӀа дар малагӀа да, аьнна. قال, цо аьлар: سقي الماء, пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام, наха хий молдар, наха хий далар да хьона. وشكر الله عز وجل, Дала хам баьб, Дала къахетам баьб, Дала къахетам баьб, йоах, хьанна? لرجل, къонахчох. МалагӀа къонах вар из? سقى كلبا شربة ماء فغفر له وأدخله الجنة. Цхьа дӀайхача дийнахьа цхьа къонах хьавоагӀар аьнна доагӀа, гӀуда кхаьчар из. Цу гӀуда чура шийна хий даьккхар цо. ЧӀоагӀа дӀайха ди дар из, хий малар цо. Из хий менначул тӀехьагӀа цу гӀуда дехьа оагӀорахьа низагӀа деха долаш, мотт арабаьккха кӀалдиса уллаш жӀали дар. Яллахь, тхьовра сога хинна йолаш йола хало хургья къухункӀен. Юха гӀуда чу а весса, цӀаькха из хий даьккха, из хий цу жӀалена молдир цо. Из бахьанце хьал, цу жӀалена цо из хий молдар бахьанце, Дала гешт дир цунна, Дала ялсмале вахийтар из, йоах. Хьал, тахан вайна гарга жӀали иштта деза хьайбагӀа дац, амма бакъда адамна хий далар тӀаккха. Адамна цунца сагӀа далар. Тахан дӀаарабаьнна вайцига марха доастача наха хий декъаш нах латт, маьждигашка хий оттадеш нах ба, сагӀийна хий дохьийташ нах ба. Из Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, дезагӀа дола сагӀа да из. لقد دعانا ربنا عز وجل, Веза-Воккха вола Даьла вайга кхайкаш ва Даьла. إلى التفكر, вайга уйла е йоах Дала, في عظمة خلق الماء, из хий хьакхоллар доккха хиларгахьа. وكيفية إنزاله من السماء, сигалара оаха из Ӏо мишта доссаду, цунна уйла е йоах Дала. وما له من أثر طيب, цун мел хоза асар да цу хин, على الأرض وأهلها, из догӀа Ӏодийлхача, хий Ӏодессача, буц хьабаьццарлуш, гаьна тӀара сомаш хьахулаш, масса долаш дола хӀама хьапаргӀатдоалаш. فقال سبحانه, Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: هو الذي, из Даьла ва из, أنزل من السماء, сигалара, ماء, хий доссадаь Даьла ва из, لكم, шоана. منه, цунах, شراب, малар долаш, ومنه, цунах, شجر, хенаш долаш. Цунах, فيه تسيمون, ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. Иштта цу хинах шоана ялаташ хьахулаш, зайт а хьахулаш, хурма а хьахулаш, комс а хьахулаш, масса долаш дола сомаш шоана хьахулаш. إن في ذلك, цунгахь, йоах Дала Къуръан тӀа, لآيات لقوم يتفكرون, уйла еш болча наха йоккха белгало я-кх цунгахь, йоах Дала. Иштта болх ба хингахь бар, хий деза лаьрхӀа долаш долча хӀамах хӀама да. فالله تعالى, лакха вола Даьла, سخر مخلوقاته, масса долаш дола, ше хьакхелла долаш дола хӀама Дала мутаӀ даьд, оттадаьд, сен мутаӀ даьд из Дала? لإنزال الماء, хий ӀодоссаргдолашДолаш, догӀа ӀодоагӀаргдолаш. من شمس, малх а, وبحار, фордаш а, وهواء, арара фу а, وسحاب, морхаш а, уж еррига хӀамаш а догӀа Ӏодоссара бахьанаш да уж, Дала догӀа Ӏодоссара бахьан хургдолаш дӀаоттадаьд уж хӀамаш. فيفرح الناس, адам гӀаддода, بالغيث, догӀа дийлхача, ويستبشروا به, цунца кхаъ боаккх цар, хӀана, догӀа деча йоккха паргӀато йоагӀа массанена. Дала Къуръан тӀа йоах: فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. Из догӀа шоашка кхаьчача, цу догӀах гӀадболхаш, вӀаший кхаьнаш доаккх хьона цар, царна дика хетар хул хьона цунах яхаш. ХӀана да из аьлча, иштта нах гӀадбахар хӀана да догӀа дийлхача? وذلك لحاجتهم إليه, цунга хьашт долаш болун де, цу хинга хьашт долаш да адам. وعدم استغنائهم عنه, из хий доацаш мегаш бац уж, цунах кхоачам белуц царна из хий ца хилча. فأولى بهم, товжагӀа дар, أن يكون عليه, из хий, محافظين, вай лорадеш хилар да. Иштта из хий эшаш хилча, из доацаш вай мегаргдоацаш хилча, вай хий лорадеш хила деза вай. فإنهم عنه أمام الله محاسبون, цу хинах Дала хьисап дергда вайга. ХӀанз вай кранта хий Ӏоухаш хилча, из теркал ца деш вай дутаргда аьнна мотташ дале, бакъ дац. فإنهم عنه أمام الله, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Далла хьалхашка Дала محاسبون, хьисап дергда вайна. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Из къематди фу ди да хой шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Цу дийнахьа оаха шоашта деннача ниӀматах адамага хоаттаргда оаха, йоах Дала. Цу адамага царна дӀа мел деннача ниӀматах хоаттаргда царга. ТӀаккха قال العلماء, Ӏаламнаха йоах: الماء, хий, من النعيم, ниӀматах да шоана. الذي, из ниӀмат да из, يسأل عنه الإنسان يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала адамага хоаттаргдолаш долча ниӀматах ниӀмат да хий да. وفي ذلك, цунгахь, يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах. Хьал укх хьадиса уйла ергья вай. إن أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа эггара хьалха хоаттаргдолаш долча Дала лаьга хӀамах хӀама малагӀа да? من النعيم, ниӀматашта юкъе. Хьал ниӀматашта юкъе Дала хьога эггара хьалха хоаттаргдола ниӀмат малагӀа да? Дала хьона даьча дикашта юкъе ниӀматах эггара хьалха хоаттаргдола ниӀмат малагӀа да? أن يقال له, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа сагага аргда. Мишта аргда цунга? ألم نصح لك, могаш ваь вецарий хьо? Хьа могашаленах хоаттаргда хьога. جسمك, хьа дегӀ могаш даь децарий? Здоровье енна ецарий хьона? ونرويك من الماء البارد, шийлача хинах Ӏобваь вецарий хьо, шийла хий мела даь, цох вузаваь вецарий хьо, аьнна. Дала эггара хьалха хоаттаргдола ниӀматах могашалеи хии да. فما أجمل أن نشكر الله سبحانه على نعمة الماء. ТӀаккха вай цу Далла хоам бе беза, цу Дала воашта из хий даларах. ونحمده تعالى عليها, цу Далла хоастам беш хила деза вай из хий хиларах. ХӀана аьлча, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله, лакха вола Даьла, ليرضى عن العبد, ший лаьна раьза ва из, أن يأكل الأكلة, даа хӀама диача цо, فيحمده عليها, ше яа хӀама яь йисте ваьлча, الحمد لله цо аьлча, цу ший лаьна раьза ва из. أو يشرب الشربة, малаш цо, فيحمده عليها, ше хий малача, الحمد لله, хоастам ба хьона, Даьла, ер мала хиларах, аьнна, цо аьлча, ший лаьна раьза ва из Даьла, йоах. Хьал Даьла раьза веш дола хӀамаш да уж. وكان من دعائه صلى الله عليه وسلم, пайхамаро деш дола дуӀа хиннад, мишта хиннад? الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба оалаш хиннад цо, أطعمنا, вайна даа хӀама дуадаьча, وسقانا, вайна хий мела даьча Далла хоастам ба оалаш хиннад цо. Иштта цу хана тӀехьа хам бер, вай хий малча а, из хий долча хана а, тахан доккха ниӀмат да хӀаране цӀагӀа, коа, масса йолча метте хий да вайга, мала йиш йолаш, мала йиш йолаш, чам а долаш, чам а болаш, шийла долаш. ومن شكر نعمة الماء, цу хин хам бер, мишта беб вай цун хам? Цун хам бер мишта да? الحمد لله яхар да из, мишта да из? الاقتصاد في استخدامه, из вай хий леладеча хана доаца дар, кӀезигагӀа из доадар. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: وكلوا, оаш даа, واشربوا, оаш мала, ولا تسرفوا, исраф ма де, йоах Дала. Даа а даа, мала а мала, амма бакъда исраф ма де. إنه, из АллахӀ, لا يحب المسرفين, исраф деш бола нах безаш вац Со, йоах Дала. Цудухьа вайна тӀехьа да хинагӀа исраф ца дар. Юхе хий иккха латташ дукха ха йоаккх. Нагахьа санна цу юхе вахаш лоалахо из вале а, моллагӀа из цу балха тӀа вола хьаким из вале а, Дала хоаттаргда цунга из. Ший коа хий Ӏа ма ахийта. Дийха латта хий тоаде. Нагахьа санна моллагӀа хӀамангахьа из леладеш дале, тӀехьадаьнна боарам боаца а беш, цунгахьа юкъерча боарам тӀехьа лораде из хий. قال ابن عباس, йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна: أحل الله في هذه الآية, укх аята чу хьанал даьд, أحل الله في هذه الآية الأكل والشرب, Дала хьанал даьд, даар хьанал даьд, малар хьанал даьд. ما لم يكن سرفا, исраф мел доацача хана. Из хий мала а йоах вайга, даа хӀама даа а йоах вайга. Амма бакъда исраф деча хана тӀаккха бокъо яц из, исраф да йоах. وقدم لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вайна пайхамаро хьалха а даьккха, белгалдаь, Ӏооттадаьд, في الاقتصار على قدر الحاجة من الماء, цу хина хьай хьашт долча хана лоацагӀа, кӀезигагӀа из хий доадар. فعن جابر, дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, يغتسل بالصاع, цхьан сахьаца лувчаш вар из. ويتوضأ بالمد, цхьан конаца ламаз эцаш вар из. Из сахьа яхар фу яхилга да? يعادل لترين, 2 литр хий да из. 2 литр хица лувчар из. والمد яхар قدر نصف لتر, ах литр йола хица ламаз эцар, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. فلنسأل أنفسنا, тӀаккха вай хаттал вай дегӀамашка: كم يستهلك الفرد منا في غسله ووضوئه, хӀара саго вайх ламаз эцача хана мел хий доаду, лувча эттача мел хий доаду? فقد مر صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, بسعد رضي الله عنه يوما وهو يتوضأ. СаӀда юхе гӀолла да пайхамар ӀотӀехваьлар цхьан дийнахьа. Из СаӀд ламаз эцаш воаллар. فقال له, цунга аьлар цо: ما هذا السرف, фу дар, е исраф дар фуд аьнна, ламаз эцаш воаллаш цо дукха хий доаденна. Е исраф дар фуд, аьлар пайхамаро. قال سعد, аьлар: أفي الوضوء إسراف, ай, ламаз эцаргахьа исраф да, я РасулаллахӀ, аьлар цо. Ламаз эцаргахьа исраф да, аьнна, хий доадар да цунгахьа, аьнна. ХӀана аьлча цо дукха хий доаденна да ма йоахий пайхамаро. فقال, элчано аьлар: نعم, да, ламаз эцаргахьа исраф дар да. وإن كنت على نهر جار, Ӏододаш дола тоатол дий хий, цу хин юхе хьо Ӏохайна вагӀе а, тӀаккха исраф ма де, аьлар пайхамаро. ТӀаккха хий доа ма де. Веза-воккха волча Дала ше деш дикан хам бечарех долда вай. Цу хин боараман, цу ниӀматан хам бечарех долда вай Дала. Из хий а воашка яххаш беса, воашта пайда хургболаш беса, маларгахьа, леладаргахьа Даьла раьза хургволаш беса, из хий леладе иман, товфикъ Дала лолда вайна. МоллагӀа долча хӀамангахьа исрафах юхагӀертаргда вай, хий сагӀийна далар. Мархий бетта чухь вай хьоаха ма даьдий, наькъа тӀа арабаьнна из хий сагӀийна телаш ба, маьждиге сагӀийна телаш ба, вешта ший гаргарча наха сагӀийна телаш ба, хий чудалар а из сагӀа далар да. Масса йолча оагӀорахьа цу хинца хотталуш дола хӀама деза лаьрхӀа да, къахетаме волча Дала ше цу хин беркат вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. Дала вай унахошта хоза моаршал лолда. Дала е бала, е уъ Элчан уммата тӀера, вайна тӀера, вай гаргарча наха тӀера, вай цӀен наха тӀера, вайна тӀера, массанена тӀера Дала е бала, сагото дӀааййойла. Дала е бала дӀа а баьккха, юха маьждиге Дала ший хьаьший даь юха вӀашагӀтохалда вай.